La guitarra esta es una guitarra Memphis que hace una fábrica argentina de instrumentos musicales que también hacen las baterías Legend. Y ahora están haciendo estas guitarras que están buenísimas. Yo estoy usando esta guitarra para tocar en algunos lugares y también para algunas clases. La guitarra está bárbara, está muy bien armada, tiene madera. Esta es madera de verdad. Y están hechas con amor y están hechas para competir en una gama de precios que realmente es muy accesible. Cuando yo tenía 15 años o 16 años no podía comprar una guitarra de esta calidad por este precio. Así que hay que aprovechar ahora que están disponibles. Guitarra Memphis, un caño.